seguir con lo que es la auscultación de los campos pulmonares. En este caso voy a pedirle al paciente, usted va a respirar de manera normal. Entonces voy a empezar con lo que es la campana. Seguiremos con la parte supraescapular. Vamos a cambiar nuestro estetoscopio a la diafragma. Usted siga respirando con normalidad. Y de mismo los laterales.